So we've come to the finale of our program this evening, and we're so excited to share with you. This is the Huratau professional group presentation that won Hiva Katoa the overall prize at the Hura Tahiti competition this past summer. And so I want to share with you that this is the Fetiʻa Advanced and Tāne and Vahine, along with the Mataʻi Intermediate class that will be performing for you today. And the theme of this performance is Moʻo Tuaraha Maʻai a Ruahine. Deep in the valley of Haʻapai-a-Noʻo lived a woman. She was the Moʻo Tuaraha by day and Maʻai a Ruahine by night. She would seduce men in the waters of Vai Navenave and make them forget everything the day after. If she wanted, she could kill them and toss them into Te Anapiro to leave their body to rot away. Or she could be kind and let them go, but they would never remember her. She was a woman of power and beauty, just like the women of today. Moral of the story, don't take a woman for granted. Every woman has a little bit of Moʻo Tuaraha and Maʻai a Ruahine. Please welcome to the stage, Hiva Katoa. I roto i te fā o Haʻapai-a-Noʻo, tē ora nei te hōʻē vahine. I te ao mai te moʻo ra ʻoia te hōhoʻa. I te taperaʻa mahana, e haere ana ʻoia i te hiti o te ana vai pape, nō te faʻatianiani atu i te mau tāne. ʻO tāna i moemoe na i te vai auraʻa ra. E taʻoto ʻoia i taua nei i roto i te vai navenave. E ʻore ʻoia e haʻamanaʻo noa aʻe i te ʻohipa i tupu. Te mau tāne o tei mata e hia. E taʻitaʻihia atu ʻoia i roto i te ana. E reira ʻoia e haʻamauhia ai. Piʻihia teie nei ana, te ana piro, nō te rahi o te mau tino pohe ʻo tā Maʻai a Ruahine i haʻaputu i roto. Mātou teie, Hiva Katoa! Hiva Katoa nui e! ʻO Moʻo Tuaraha e Maʻai a Ruahine. E toa, ʻato mai. mai te moʻotuaraʻa. Te moʻo nō Haʻapai Noa. ʻIte au, e ʻimi haere au i te hōʻē here tāne. Nō te taʻoto atu iāna i te pō. Nō reira! E haʻanevaneva ia ʻoe. E ʻore hoʻi ʻoe e haʻamanaʻo noa aʻe te ʻohipa i tupu. stage our soloist, Brianna Asue. Brianna sold the most tickets tonight. She has a large string section from Oceanside. She's 26 years old, Samoan and Polish, and she's dedicating her solo to her daughter, Addison Aliitasi, and her grandmother, Eleni Salanoa. Thank you, Brianna. Our next soloist is Avapui Fa'apouli from the city of Oceanside. 9 years old, Samoan and Chamorro. She's dedicating her solo to her mom, Bree Fa'apouli. Welcome, Avapui. ʻEita e tiʻa iā ʻoe, ʻia faʻaea mai, haʻamanaʻo mai iāʻu nei. ʻUa ʻite au, ʻeita ʻoe e haʻamanaʻo mai, e tīaʻi au iā ʻoe i ʻō nei. I te ao, e i te pō. E te tōmite hiʻopoʻa, manava i tō tātou fārereiraʻa. E te huiraʻatira, ʻia ora na e māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai i teie ʻōroʻa nui ra ē. E te nūnaʻa ē, teie atu te tāpaʻo nō te aroha. ʻIa ora, ʻia ora, ʻia ora na! ʻIa ora na! Piti, toru. E vahine pūai hoʻi ʻoia ē. E haʻapiʻi mau mai te mau vahine o teie nei tau. Nō reira, ʻeiaha roa atu e mata ʻē noa atu i te hōʻē vahine. Nō te mea tē vai nei hoʻi ʻōna hōʻē pae. ʻO Moʻotua rā, e Māʻaia Ruahine. Mātou teie Hiva Kātoa. Māuruuru, māuruuru, e māuruuru roa.